Good day everyone! Sa karon nga vlog, akong i-feature di ay ang amuang lakaw sa akong mga anak. So, moadto ta sa sapa. Kaniday nga sapa, duol kay ni sa balay. So, manglabatag mga isa ka baldi lang. So, to nag-aunas na si kuya, gidala niya ang baldi. Dayon, kami na lang doon ni krim-krim ka kuyog. Ang mga iring ni kuyog di eh. So, dili naman kayo yung layo ang sapa, duol-duol ra. Pero, daghan hindi kayong sagbot. Pero na may agianan pa dong dito. Tanawon nato kung unsa ka bati kay ang agianan. Pero may gani kay kanang nanani siya hagdanan doon sa una jud kay yung primero jud kay na akong pag-anhil. So sumadlok kay sa kantanan inaog kay mas nalaid gyud. May gani karon kay kanang nana siya hagdanan, shout out sa gahatag sa gahimo anig hagdanan kay yanan gi kuan ba, pero mahadlok gyapon kay mi muna og muna akong ipabalikan si cream kay tanlugman god gikan man gaulan. So adung ta dito sa ubos, so, makita ninyo no, na makita na ang sapa. So nga na ang hagdanan din ha, medyo tuktok gyud siya, din daghan kayong kamuting kahoy di anang kilid-kilid, medyo nagi po sagbot sa dalan, pero dito duol sa kuan sapa na limpyo na siya kay di murag ni dako gali ang sapa na nalimpyo kay agi sa dakong baha ba, nindot na kay siya liguan, nindot na kay siya labahan, no, tinaw limpyo na gining tubiga. So mas mo tinaw pa gini inag mga kung pila ka adlaw kay gikan pa man nga baha god. Kita ninyo nga nindot siya kayo liguan, tus mau dahil tubig ang mga bata kay ganahan kaayo. So kanang na ano lingaw kay sila, makita na to nga lingaw kayo og kaligo. What did you say? Magwaswas na.
So mao to guys, nahuman naming laba o angat na punta sa tungason kaayo nga kanang dalan. Pero paingon nimo pauli dili na kay siya ingog nga kalisod, inagpagambugay raman siya lisod kayo. Kimo ka madalin naas. Pero inagpaingon na didto pauli dili na, mas medyo mas dali siya kaso lang hangak lang yun siya magpasaka ka. Di man po siya yung anak kalayo kaya ang sakaon no. Hindi naman pod kayo kay raman munang dili pod maayo og maglaba diri daghan kayo kay inagangatay pod ba murag lisod kayo pero og laki rang mo aswat okay ra kusgan ra pero babae siguro dili ko ka-advise kay prog ako medyo ko pwede mag-aswat kay sus Ginoo ko di gid kaya. So mora ta guys, salamat kayo sa paglantaw. Sa sunod na po.